JCMP konsidera lei fó dalan ba bankada Fretilin atu lori Ministra Saúde ba Ministériu Públiku. Liuhusi deklarasaun iha plenária segunda semana ne'e, bankada Fretilin kontinua preokupa ho problema sira iha setór saúde ne'ebé to'o agora seidauk rezolve. Tanba ne'e, bankada Fretilin ameasa atu lori Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral ba Ministériu Públiku. Diretora Ezekutivu JCMP, Ana Paula Marçal mós hateten, sidadaun hotu iha direitu atu hato'o keixa ba justisa, maibé depende krime ne'ebé atu hato'o ba Ministériu Públiku. Agora daudaun, Partidu Fretilin atu lori ita-nia Ministériu Saúde ba iha liuliu ministra, ne'e ha'u favór, tanba kualkér sidadaun hotu bele, importante mak ne'e. Se krime ne'e tenke prenxe elementu krime nian. Tenke prenxe. Ne'e ita fó kompeténsia ba iha autór tribunál sira, liuliu Ministériu Públiku, atu haree será que ida-ne'e prenxe duni elementu krime, entaun kontinua investiga i bele prosesu ne'e ba oin. Depois ba oin mak foin produsaun ba prova atu haree prenxe duni ka lae. Prova duni ka lae. Maibé iha momentu iha Ministériu Públiku haree maka la prenxe elementu krime, ne'e bele arkiva tiha. Hanesan keixa ne'e la vale ida. Ne'e depende, tanba ita ko'alia ne'e, ita seidauk haree matéria saida mak sira atu lori. Tanba ne'e, à vontade. Kualkér sé de'it atu bankada opozisaun, ou sé de'it, kualkér povu baibain ida, bele. Se sente katak iha violasaun ruma hasoru nia, no nia la satisfás. Dalan ida justisa formál ne'e mak hanesan dalan ida ne'ebé ke bele tesi ita-nia lia. Antes ne'e, xefe bankada Fretilin Aniceto Guterres mós konsidera situasaun ne'e akontese tanba inkapasidade husi governu da-sia, liuliu Ministra Saúde ne'ebé la iha kapasidade atu rezolve problema ai-moruk iha rai-laran. João Carlos Tomás Soares, GMN.